kwthwng. Ao ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng, chini bubagrani mwktwng. Ao ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, daktino komorwi thangthwng. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangthwng. Chini bubagrani mwktwng. Bubagra ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Bubagra ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Tiprasa ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Chini mathaino ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Chini mathaino ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Media takhuk khatang hambai. Chwng saimano, norok saimano, thangnai koyekdin se swkang chwng je chini plenary session tei chwng live video khlaimani tei press media ni bisingtwi chwng obono sakhlai je chini plenary session 27 yakhaba tini yakhaba khwna wngnai dui din jora. Tamni bai chwng o plenary khaina nangkha. Chwng tini plenary obono khaina nango. Chwng tini oro sudu as a YTF ni bagwi chwng ya tini. Chwng tini oro kuthumlaimani kaisa nukhungni chini joto takhuk, chini jotoni, chwng jotono kaisa takhuk hwnwi chwng kuthumlaiwi chini, specially chini je naharmung thansani je motive abo naharmani tei chwng tini khoroksa tei khoroksa chwng teibo hamjaklaimani bisingtwi tamoni bagwi chwng tini o poristiti tong Tiprasarok. Tamni bo jaga chwng gap wngwi tongkha je chini tamni chaya tongwi chwng tini o hao tongtwtwi, chini hao tongtwtwi chwng tangwi thwngjaknani nangkha. Obono kaham hamya cherwi salainani bagwi chwng dui din ni plenary session khaijagwi tongo. Sudu oro chwng tini sana thang khe chwng tini oro as a YTF chwng oro tini political background wngbai phaiya se. Chwng tini political karibo chwng non political organization chini tabuk bwskango tungmani jora phai tongo. O tungmani jorao jaga jaga thaio twi ma nwngya o twi kharwnai, ma chaya ma charwnai, am hai jagao thangwi abo sudu taklai bosoro simi ya. Proti bosoro chwng khaijakma nugwi tong hai se. YTF ni bisingtwi, social organization khaimani bisingtwi, chwng je chini kwbangma chini takhuk ma chaya ma nwngya chini Tiprasa nukhungo am hai dukhu kosto wng tongnai rokno chubanani, bahai khe chubanani, tamni bai chubanani, am hai rokno chwng bebakno chwng chaplani bagwi chwng o plenary dui din chwng songjagwi tongo. And ang abono koinai chini jara kwbangma Tiprasa rok tini oro phaiyawi nogo achugwi tini o news nai tongna mankha. Chwng YTF Tipra Mothani sikla songothon chini hinwi norok khao ta chongdi. Chwng norok jotono chwng Tiprasa nini bo manthai chini bo manthai Tiprasani manthaino chwng sanwi tongo. A jagao norok bo chwngno phai logi rw phaidi. Hwnkhe se Tiprasa teibo bwskango thansa kaisa wngma bisingtwi chini choba kwplai wngnai hai se. Tangwi hindi, omo chwng tabuk je choba khai tongmani, obo suduk ani Suraj Debbarmani simi choba ya, oro chini takhuk Jiten Debbarma simi ya, James ni simi choba ya, Prasmit simi choba ya, Maharaja ni simi choba ya, as a whole Tiprasani choba, tamo choba, thangwi thangnani, next generation, chini je bwskangni je youth, sikla sikli, bobisot chini bwsa bwtwi thangwi thangnani bai chwng tini generation bagwi chwng obo fight khai tongo hai se. Oro chwng na political party khai MLA, MDC swnamwi simi chini samung ya. Hakhe bo boi salai mano. Chini bororok bwswk kha ba chwng. Ha? Bwswk kha. 35 bosor CPM ni sason khaiwi Tipra Motha o tabuk 10 bosor pai naising maliya. Emon je accord, bwswk kotor kotor accord sign khaikha Government of India bai. Abo kaham jorani bagwi somoi bo kolok nango hai se. Jora kaham phaina bagwi jora bo kolok mano. Hindi bai kaisa kokthai tongo hai, "Sabar ka phal mitha hota hai." Abo ma naisiknai chwng, kha ma loknai, poito ma tongnai. Abo se ang lukurokno message kwcharnani muchung hai se. Tini chwng oro siklarok jani nok khibiwi, jani jani rubber rayawi, kubui kok sana thangkha chini Tiprasa rok, rubber ranai rok, scrap thumnai rok mang se. Abono pora yakarwi tini tamni bai plenary session o phaiba. Thansa ni bagwi tangwi phaiba. Tiprasa yoknani muchung kha. Tiprasa yoknani bagwi chwng tini thansa mangnai. Aboni bagwi tini oro sara siklarok only youths tini oro gather wngwi chwng plenary session khai. jara jara hai bo kok kwcharnai abo sanani muchungo. A je kok kwcharnai rok, na 23 o borok sikla o phaimaya, na 24 o phaimaya, na 25 o borok phaimaya, borok kuno din phano thansa o hamjakmaya tongo. Borok agi bo kwrwi, tak bo kwrwi, nogo achuk achugwi sana simi chugo. Amai kwbangma tongo hai se. Abo, abono sakna le. Je Tiprasano twiwi, je Tiprasano bokhorok togwi rajniti khaimani a party tikinai hai se. 35 bosor mane Tiprasano bokhorok tok togwi rajutto khailangkha bole. MP chakha Jitendra Chaudhary, minister chakha, tam khaimangkha ba Tiprasani tabuk hwnkhe borok se 125 amendment bill nangkho, ADC o direct funding nangkho. Ha? Abo mane o lai thangmai porkhe kunu kwrwi niji as porkhe tung tung tongbai kunu kok. Tabuk om hai jinis. Abo tabuk Tiprasa rok sijana nango hai se. Just kaisa borok sao, tamni bai 35 bosorni kokmang sa hai sao. Tamni bai sayang na ba? Chwng je 5 bosor o se Tiprasani bai aswk kok sai phaikhe 35 bosor nok tang sai miyang khamba. 35 bosor Tiprasani unnoti tam khamba. Tiprasani bo jaga development thang soi khamba. Khaiya. Kono khaimaya, sudu Astobol tini o je chwng tabuk tabuk tongmani Astobol moidano Tiprasa rokno Agartala o thanani phaidi hinwi gari bhara tubui flag kwchak tubui lal salam hinwi simi 35 bosor ses. Je Tiprasa no bogo bokhorok tubui rajniti khaimani a party tiki bai se. Jephuru Tiprasa rok CPM logi rikha, CPM ses, finish. Bwskango jara jara amhai kok saya rokno chwng tini media ni bisingtwi ang kok kwchangno muchungo. Nini bisingtwi phano wngthung chini jotoni bisingtwi no nono chwng phunuknai. Tini yaba, khwna yaba, waisa ya waisa chini manthai Tripartite Agreement plus Greater Tipraland tubui phainai hai se. Abo tini mayang mano, khwna mayang mano, waisa ya waisa manai hai se. Suja kok. Abo norok bisas ma tongnai, poito ma tongnai. Poitoni bisingtwi swabhabik, obviously successful wngnai, choba success wngnai hai se. 6-7 mas wngwi thangkha Tiprasa accord wngmani. BJP bo sao sabka saath sabka bikas nai hwnwi sao. Ta wngwi sabka saath sabka bikas nai hwnkhe ta wngwi implement khaijakya. Tamo kebengmung tong. Belai nangmani kok sungkha norok. Hambai puila swkang norokno tini chini plenary o chwngno kobor khaina phano bagwi. Naidi Tiprasa Accord khlaikha chwng central government, state government tei chini Tipra bai. A jaga sajak tongo je 6 month ni bisingo no borok je chini accord o je tongmani chini land rights, political, social, culture jotono chwngno ribainai. So chwng tini prai talsa, sorry, bisa wngnani thangwi tongo, tabuk khlaijakya. Kintu chwng khnamani hwnkhe je Delhi ni BJP rok hwnkhe chwngno rinani bagwi ready tongo, but Tripura ni BJP rok khai je chini bukungno solya, je bukung kolok kolok o BJP rok hwnkhe borok rinani soiya. Karon tamo wngkha hwnkhe borok uansugo je Tiprasa rokno jodi joto kisu phan ri ribai, rangni phan, jagani phan, joto kisu rangni mane ri ribai Tiprasa rokno borok tei tola toni manglak. Aboni bagwi borok kasuna nai tongo. So chwng bisas tongo naidi chini je somoi TTADC, ADC mankha. Aphuru bo chini aphuru Congress amolo chwng aphuru khnao. Rokto debo ADC hote debo na hinwi. Thwi si rinai pho tebo ADC swnamya pho. Tebo o jorao chini Tripura ni government no overrule khaiwi TTADC rikha. Kintu so chwng tabuk chwng mane bisas tongo je central government no, kintu Tripura ni BJP rok le chwng bisas kwrwi hai se. Serai serai kok. Chwng kha khaio chini bubagra ni bisingtwi borok bo chini Tripura ni BJP rok no kok khnayawi chwngno je chini je accord tongmani, o accord no dakti dakti no implement khlai hinwi. Jodi khlaiya hwnkhe, jodi khlaiya hwnkhe, chwng Tipra Motha Party, chwng buini party haiya, nijini dabi moji manthu moji manya, warak warak khai kwbalai munilai tongnani chwng abo hai jai jai si. Manya hwnkhe tata bye bye good night hai si. Kwrwi kha chwng tei borok bai. Pai kha hai si. Nasingnai bubagra sai tongkho, nasingdi tei kisa hinwi, tei bisi nasingya, tei kisa jora nasingnai. O jorani bisingo jodi khaijak hwnkhe, chwng aro munilai kwbaklai tonglaiya. Chwng Tipra Motha, chwng bubagrani party, chwng chini manthai maya khai, amo hai party o chwng tongya. Amtwi minister khoroknwi chwng nangya, amtwi minister post no chwng bubagra tongkhai 100 jona minister swnam mano hai si. Amtwi hai minister post no chwng lathi ri ongkhor phai phainai si. Tongya borok bai. Chini dabi se ma nangnai. 8-9 mas wngwi thangkha. Tei bwswk jora no nasingnai, phainai bosoro to ADC chongbari wngnai. Chongbari ni swkang no bomhai bomhai noni planning ba borok bai tongnai ba tongya, amhai uansukmung rok. Naidi, chini YTF ni je leaders sasing sanai rok borok saino kwlang thangkha. Chwng je tripartite agreement wngmani, a jagao tinta stakeholders bai chwng agreement wngkha. Number one hwnkha hwnkhe Government of India, two number o hwnkhe Government of Tripura, third hwnkhe Tipra Motha. O je tinta stakeholders bai je chwng agreement wngwi kaisa joint working group swnamkha. Within a time bound manner ni bisingtwi abo implement wngnani kokno sajak. Tini March 2nd o chwng o tripartite agreement sign khaikha. Tabuk 2025 ni February ni tini 27 wngwi tongo. Chwng thanaio nukha je winter session wng thangkha parliament o, but yet chini je 125th Amendment Bill ni bisingtwi je Tiprasa Accord ni land rights, political rights, economic development, culture tei history bo borok implement khaina tongmani kunu kok tisajakliya. Phiya luckily kwbangma chap rwmani bisingtwi, pressure rwjakmani bisingtwi je Assam ni khoroksa MP, Member of Parliament, Bharatiya Janata Party ni 125th Amendment Bill no twi bo kok tisaka Parliament o. And chwng saimano bwskangni 13 March o khub sombhabona possibly taisa chengjagwi tongo. A jagao chini o Tiprasa Accord no twi kok tisajaknai. In case jodi obo hai lerwi tongkha hwnkhe, we are not interested to be part of government. Anytime, any movement, we should walk out from the government for the betterment of our Tiprasa. Hwnwi Maharaj je kok samani, a direction no, a kokthai no Youth Tipra Federation rok bo tongo. Tini chwng plenary session 27 tei 28 dui din ni plenary session khaijaka. Kwrwng kwrwng jagani Tiprasa rok chini youths rok borok phai participate khlaikha. O jagao chwng kwbangma chini strategy discuss khlaijaknai, bwskangni movement no twi kok salaijaknai, bwskangni chobano bahai khe chwng teibo kwrak khaiwi Tiprasa rokni bagwi je dabi lerwi tongmani obono tubui rwphaimano, oborokno discuss khlaijaknai hai se. And khlaijakmani pore thik March ni simi khaino norok nugwi manai YTF ni samung chengwi rwjaknai sara Tripura o. Part part o je jagao chwngno tabuk kwbangma political party rok je sawi tongo Tiprasa agreement buphuru wngnai wngwi manai. I think borokno chwng taisa repeat khai question swngnani nango je political party tini 125th Amendment Bill no chajago hwnwi kok sai tongo. A political party rok bongni political party no yakarwi dophani bagwi borok phainani gode gosi gosiya. Kintu Maharaj no nukhana 2000 and nini 19 rogo jephuru citizens of NRC, National Register of Citizens no twi petitions file khaijago. A time o bo pura yakarwi Falerio sajakma bai bono chap rwjagwi bo party ni yakar haio. Tini borok khomota tongkha yakar thu. 125th Amendment eba Tiprasa Accord no aswkno hamjago hwnkhe bong party no yakarwi Tiprasa ni bai kok sathu saya ble. So ang borokno sani muchungo 35 bosor norokno borok rok rwkha. Matro 1 bosor siko tripartite agreement sign khaiman skaya ko kisa nasingna ba chwng twi rwphainai. O kokno ang borokno sani muchungkha.